Bonjour, 16e siècle, Clément Marot églogue au roi sous le nom de Pan et Robin. Ce que voyant, le bon Jeannot, mon père, voulut gager à Jacquet, son compère, contre un veau gras 2 agnolets besson, que quelque jour je ferai des chansons, à ta louange, ô Pan, Dieu très sacré, voire chansons qui te viendraient à gré. Et me souviens que bien souvent au fait, en regardant de loin paître nos bêtes, il me saoulait une leçon donnée, pour doucement la musette entonner, ou à dicter quelque chanson rurale pour la chanter en mode pastoral. Aussi le soir, que les troupeaux épars étaient serrés et remis en leur parc, le bon vieillard après moi travaillait, et à la lampe assez tard me veillait, ainsi que font leurs sansonnets au pis, auprès du feu bergère accroupie. Bien, il est vrai que ce flux était peine, mais de plaisir elle était si fort pleine, qu'en ce faisant, semblait au bon berger qu'il arrosait en son petit verger quelque jeune ante, ou que tété faisait l'agneau qui, plus son son, par que lui plaisait, et le labeur qu'après moi il mit tant, certes c'était afin qu'en l'imitant à l'avenir je chantasse le lot de toi, ô Pan, qui augmenta son clos, qui conserva de ses prés la verdure, et qui garda ses troupeaux de froidure. Mais maintenant que je suis en l'automne, ne sais quel soin inusité m'étonne, de telle façon que de chanter la veine devient en moi non point laisse ni veine. Triste et lente, et certes bien souvent, couchée sur l'herbe, à la fraîcheur du vent, vois ma musette à un arbre pendue se plaindre à moi quasi je l'ai rendue. Joie d'autre part, le pivert jargonné, siffler les couffles et le butor tonner, voit les tourneaux, le héron et la ronde, étrangement voler tout à la ronde, m'avertissant de la froide venue du triste hiver qui la terre dénue.